martang yang mahita. Dame ni di batana sumurung sensaluhu na roha iman na mga ramuti ati-ati do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani di bata dihita iman atar surat di Injil Lukas bidu 10 sada ayat 27 dot ayat 20 lalu sauno mahatan di bata. Dina makatahon hatai ibana di pagugu sada parupuan siya tonga-tonga na toropima suarana ninna mamado ibana. Martua ma nama nubuhon jala na pabagot ho. Alay ninna ibana ma martua ma akka na ubigi hatani di bata jala na upyosa. Ima saan. Dia makadonga saha porsyaon di bagasan Jesus Kristus. Adong dura sudiri hitama boto ima barita namar donga puda taringo tu sahalak namar guar si Mardan. Tarbarita do dialak bata si Mardanon ima sada yanakon. Di awalna ima danak na burju lako mangaratto alani haciton. Alai dinong piga-piga tau di pangartuan na morajong ma na berhasil ma si Mardanon. Dung songoni tarbarita Roma na tua-tua na madapoton si Mardanon. Dung didapoton didok jala dipatakas bahkan i manakkaningani manggorahon bahwa si Mardan songon yanakonna di ina manang natoras di si Mardanon betul-betul do sian haporsyonna nang siapa na donna nama dok taringo tuanak na si Mardanon ima marhite na taingot jala taboto na dibahin umaknai sada ima sian pabagoton sedirina molo ianakon na do ikon haruar ale molo daong dang haruar. Singkat cerita bahwa benar bahwa si Mardan ianakon ni inatta na matuido alai dia makadonga saha porsyaon bahwa Mardan i manakkaningani maswada huddo di suada huddo na sonatorasna maila ibana marnida da tua-tuana marnida ibana maila ibana marnida omakna nama sai pugus do ibotona na pugusi alani ilana gabe di suada humma alani ilana gabe di dok mana sobara mana somarina ibara. Alai di ujung ni ngolu ni si Mardani gabi batu do si Mardan. Ima ending manang ujung ni baritai. Lapatanna nama suadahun bahwa ngolu ni si Mardan nama kalupakon natorasna nama kalupakon ima latar belakang nama kalupakon ngoluna sehingga akan mengalami ima nakkaningani hamaguan hamatian. Dia makadonga saha porsyaun lausido nataida di bagasa turpu tau. Dinarosa da ina nakkaning parupuan sila tonga-tonga natoropi mandapoton Jesus martua ma nama nubuh ko jalana pabagot ho ninna parupuan ni umasada naking napinasaha ni parupuan ni martua ma nama nubuh ko ninna rupani. Asa mulutay naking cerita ni si Mardani bahwa Mardan itu adalah melupakan. Mardan itu adalah malu. Allah yang gue dibagasa turpu tahun nakingani dia me umma sada nanaim berengota ahado mabaik kita ngoluta mertua.
Asa di bagasa turpukon molo didok sahala perempuan itu Yesus mertua. Alayo balga muse didok Yesus ima alusna di ayat 20 lui. Laos dinda mangalusi ibana mertua ma akana ubigi hatan di bata jala nau peosa. Lapatana di diamukka donga saha porsyam iya perempuani nakangani pernidan ni perempuani ima sian sudu hajol maun seperdagingon ima sahala nama dok tuani ina nama nubuho ko ninna tuani ina na melahirkan sada songoko jolma sada songoko danak sada songoko bawa. Lapatana dia menyadari dari sudut di mana kengani pernidan di mana siak kajol ma mertua ma ina nama nubuho songonon maloni dak dana maloni ala di ida i manakani gabe hawalongangan nama saya. Lapatanna di perngursikan upara pijak cudu tabigi padohani mertua hodaida. Didok rupani burju-burju anakmu mertua hodaida. Imanak yang hidup ba jago-jago anakmu perpangkat mertua hodaida ninna rupani ima babui gelengmu akadinggan-dinggan ninna. Lapatanna hata mertua isi beberengota ima na menuju manang mertudu-tudu doi tu ngulu manang tu namar hasonangan manang las niroha. Asa didok pehata mertuai nakangani nanang idota ima siam hata alama kilala hata mertuai pasu-pasu doi. Dana saya judul tadok rupane sudiro halak mendambakan manang mangidokon mertua ibana di bagasan nguluna. Sudi de jolma makirim pasu-pasu di nguluna. Danga dong gai makirim bura-bura. Alai sudi na mama asa marhasonangan, bahama asa dinggan, unang adong arsak, unang adong akka sitaonon. Alai berengot tadu nakangani dia ma didok Yesus, ondo nabal kamusing. Ima parnidan di si ima taringo tu partodion. Dia mai tungulu na malatong roy sa liling na mertua mahala na tumangihon ido naubigi hatan di bata jala na upeosa. Lapatan na hado lapatan ni hatai. Lapatan ni hatai ima molo sian baritok kita hala na mertua na nain dohoron na asah ada mabek kita mertua dang alani pangkat do alani perdagingon. Molo penakangani didok perempuani mertua tu Yesus alai diarakon Yesus do muse perempuani ima taringot tu ngulu na mertua ima asa di bagasan ubigi do manangihon hatani di bata do gabe babe kita mampu mertua dang pangkat dak kamoraon dang harta dang gugu ni portibion alai hala na marnida hala na porsea jala na maniop hatan di bata ido hala na mertua jala molo dio perempuan ipe di so mertua ma ina na manuboko ina padohanon dang dihasubuh Yesus alai asa unang gabi hola tu perdagingon ngulu ni perempuan ni alai dibo Yesus do perempuan ni asa naing manada sian partodion manang marocaham tungulu ni haporsya. Dia ma nanain dohonon na dia makadong asa haporsya. Asa ujahan sa sitong na nanain dohonon na ima dang tu si Maria dang tu inay dang gawe tu perempuan ni alai ujahan na ima taringo tu hatani di batado ido ujahan ni hala na mertue atong lam taparinggas marohata asa mertue hita asa berbahagia hita lam taparinggas somma ta arakam ma ta buam mangulta ima mabigi hatani di bata
So dia macarana marhite nama bigi camita marhite nama jahabibil na marsio tita na peo mangoloi ima di bagasan ngulutta totok kita taulahon. Itu halak na terpasu-pasu. Itu halak na mertua. Ya halak na mertua ima hatan di bata na bui siap di bagasan rohana. Hatan di bata ima na bui mangatusi di bagasan nguluna. Jala hatan di bata na gabi bui ibe di ibana ujung nisadok ulona. Itu halak na mertua. Jadi molo nang mertua hita nak ngani ima tabuam ma terus hatan di bata. Jala tapadau ma marroha songon simardan. Tapadau ma parroha songon simardan ima lupa daratan, lupa kacang akan kulitnya. Unang tahalupahon. Unang tahalupahon akadingkan bahasa ni di bata unang tahalupahon akapasu-pasu unang tahalupahon dia akka nadingkan naudi di bagasan nguluton. Kita jangan pernah melupakan baik itu penderitaan, baik itu apapun di bagasan nguluton. Asa taboto maka nguluhon di bagasan nguluta. Gabi bui dayota pasu-pasuna jalabui gabi marsaur hita do ibana. Totong ma hita mar perbuihon perbuih itu di ido hala namar tua. Ido hala nama ngulu di bagasan hatuau ni di bata. Jalan tua ni halak ima manangihon hata ni di bata. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di bata na pengotok kami asa totok kay masihol mabigi maniop doho mangulahon upeop hatam nabadiye. Amin.